Cwestiwn 4. Mae Edward yn gallu adnabod 20% o fathau o flodau gwyllt yn gywir. Mae'n astudio rai llyfrau i weld a yw e'n gallu gwella pa mor aml mae'n gallu adnabod mathau o flodau gwyllt yn gywir. Mae'n casglu hap siampl o 10 math o flodau gwyllt mwyn profi a yw e wedi gwella neu beidio. A.I. Ysgrifennwch rhagdybiaethau addas ar gyfer y prawf hwn. Rydym yn edrych a all Edward adnabod 20% o flodau gwyllt yn gywir. Felly 20% yw'r tebygolrwydd o gael adnabodiad yn gywir. Y rhagdybiaeth 0, H0, yw'r hyn sy'n digwydd os yw pethau'n aros yr un fath. A dyna yw P = 0.2, a hynny yw os yw'r tebygolrwydd yn aros ar 20%. Rydym yn edrych i weld a all ei wella ar y gwerth hwn, P = 0.2, felly prawf 1 yw hwn. Y dewis arall yw y gall wella arno, ac felly rhagdybiaeth amgen H1 yw bod P yn fwy na 2. Felly fan 2. Rydym yn chwilio am ystadegyn prawf addas y gallai ei ddefnyddio. Hyd yn hyn, mae e wedi casglu hap siampl o 10 math o flodau gwyllt mwyn profi a yw e wedi gwella neu beidio. Felly, ystadegau'r prawf yw'r nifer o weithiau y mae'n nodi blodyn gwyllt yn gywir o'r 10 math o flodyn gwyllt. Rhan B. Gan ddefnyddio lefel 5% o rwyddocâd, darganfyddwch yr ambath critigol ar gyfer y prawf hwn. Mae angen i ni ddarganfod y rif C, y bydd y tebygolrwydd bod x yn fwy neu'n hafal i'r gwerth hwn C yn llai na 5%. X fydd y dosbarthiad binomial lle mae n yn 10 a P yn hafal i 0.2. Felly gadewch i ni edrych ar eich cyfrifiannau i weithio hyn allan. Gwasgwch menyw 7 ac fe gewch chi hyn ar y sgrin. Rydyn ni eisiau'r swyddogaeth dosbarthiad cronis, felly fydyn ni'n sgrolio i lawr. A byddwn nhw'n cael y dosbarthiad hwn. Rydyn ni'n cael dosbarthiad cronis binomial, felly pwyswch 1 i gael y DC binomial. Dewiswch newidyn sy'n 2, fe gawn ni sgrin fel hon. Mae gan yr un hwn hen gyfrifiad eisoes, ond rydym am ddarganfod y tebygolrwydd bod x yn llai neu'n hafal iddo. Gadewch i ni ddewis gwerth oherwydd nid ydym yn gwybod y rif eto. Felly gadewch i ni ddewis 3. Felly bydd y gyfrifiannau yn edrych i fyny x yn llai na neu'n hafal i 3. Pe baem yn rhoi x i mewn fel 3, n fel 10 a P fel 0.2. Bwydwch hwnnw i'r gyfrifiannell, gwasgwch hafal a bydd gennym 0.8791. Ond rydyn ni eisiau'r tebygolrwydd bod x yn fwy neu'n hafal i werth. Felly mae'r tebygolrwydd bod x yn fwy neu'n hafal i 4 yn 1 meinus mae'r tebygolrwydd o x yn llai neu'n hafal i 3. Felly byddai hynny'n rhoi 0.1209. Felly'r tebygolrwydd bod x yn fwy neu'n hafal i 4 y 0.1209, tua 12%, ond ydyn ni'n chwilio am rhywbeth 5% neu'n lai. Felly gadewch i ni roi cynnig ar werth newydd yma. Felly os ydrychwn ar y tebygolrwydd bod x yn llai na neu'n hafal i 4, os defnyddiwn ni eto swyddogaeth binomial ar eich cyfrifiannell a bwydo mewn bod x yn 4, n yn 10 a P yn 0.2, a gwasgwch y botwm hafal,
Fe welwn bod y tebygolrwydd o x yn llai na'n ein hafal i 4 yw 0.9672. Felly mae gennym yr ateb hwnnw, y tebygolrwydd bod x yn fwy ac yn hafal i 5 yw 1 minus y tebygolrwydd bod x yn llai na'n ein hafal i 4, sy'n rhoi i ni 0.0328, sef tua 3%, sy'n llai na'r 5% sef yr hyn yr ydym ei angen, felly ein gwerth critigol yw'r tebygolrwydd bod x yn fwy na'n ein hafal i 5. Ran C. Nodwch tebygolrwydd gwall math 1 ar gyfer y prawf hwn ac esboniwch beth yw ei ystyr yn y cyd-destun hwn. Gwall math 1 yw pan fydd H1 yn wir a daw casgliad anghywir. Casgliad anghywir fyddai gwrthod H0 a derbyn H1. I dderbyn H1, rydym yn yr anbarth critigol bod y tebygolrwydd x yn fwy neu'n hafal i 5. Rydym yn gwybod mai 0.0328 yw hwn o ran B, felly dyma ein hateb. Mae hyn yn golygu ei bod y tebygolrwydd o ddod i'r casgliad bod Edward wedi gwella ei allu i adnabod blodau gwyllt, pan nad yw e wedi gwneud hynny mewn gwirionedd. Ran Ech. Mae Edward yn nodi 4 o'r 10 math o flodau gwyllt a gasglodd yn gywir. I ba gasgliad dylai Edward ddod? Wel, roedd yr anbarth critigol yn x yn fwy neu'n hafal i 5. Mae x yn 4 yma, nad yw yn yr anbarth critigol. Felly, nid oes unrhyw reswm i wrthod yr agdybiaeth na. Felly, nid oes tystiolaeth ddigonol bod Edward wedi gwella ei allu, gydnabod y blodau gwyllt yn gywir. Byddai'n ddiddorol edrych ar gyfrifo gwall math 2, na fynwyd amdano yn y cwestiwn hwn. Gwall math 2 yw pan fod rhagdybiaeth na yn ffug a daw casgliad anghywir. Dim ond os ydym yn gwybod beth oedd y tebygolrwydd gwell hwn y gallwch ateb cwestiynau fel hyn. Gadewch i ni dybio ein bod yn gwybod mae'r tebygolrwydd gwell yw P equals 0.3. Os byddwn yn dod i gasgliad anghywir, rydym yn derbyn yr agdybiaeth H0, felly nid yw'r gwerth a welwyd yn yr anbarth critigol. Yr anbarth critigol yw'r tebygolrwydd bod x yn fwy neu'n hafal i 5. Ddim yn yr anbarth critigol yw'r lle mae x yn llai na neu'n hafal i 4. Felly ar gyfer gwall math 2, mae angen i ni ddarganfod y tebygolrwydd bod x yn llai na neu'n hafal i 4, pan fydd p yn hafal i 0.3. Felly, os awn i'r gyfrifiannell a chael y dosbarthiad cronis binomial gan fwydo'r x equals 4 oherwydd rydym am eisiau 4 neu llai, n equals 10, p equals 0.3, ein tebygolrwydd newydd. Os ydym yn bwydo'r data hwnnw i mewn a gwasgu'r botwm hafal, gwelwn mae'r tebygolrwydd bod x yn llai na neu'n hafal i 4 yn 0.8497. A gwall math 2 yw hwn. Sylwch fod hyn yn debygolrwydd uchel iawn.